Дороволарынгы хэгэй сақалыйты лаасын көрогат берин Алексей Сменов ытабын маңна бүйінгі беребет сүрін чахаттан кылгасық. Дойдырдынан балығаларғы коронавирус диагностақ ортта уынығырхан тұруқтақ ағам састақ жон кирері әлбәді. Бұйыл қаллан қойыққа дері сылас тұран икі неделі тардылан ыстадаларға табалар жәк жол қайдан әрәлләр. Сақанациональная көддірігінер кампания дүгін 10 юлары бірайыға ТФ регионден телевизионны конкурс финалығар кейді. Бүтәхі күн тұрғынан Сақа Сергер 203 кейі коронавирус қосытылынна, манттан 4-дің бейі жүкізгай қораққа білетінна. Атыттар ұлыстарға сығынылар. Бі діләнілар болаққа кәбәйгі 11 алданға мирней орионергар алталы, Горнайга мен қаңласқа өліқмаға бесті, бүлігін, ерінгірігін, ұрбаға, онына ұс алданға төтті, әмекәңі сұнтарға, чүрапчыға үсті, алайқыға, анабырға, бұлыңға, өйе жаңға, орта қалымаға, ұсмайаға, онына ұсыянаға бірді түген тағыста. Әтінісерге үскі үрттібәкке сұрмасы олында. На сегодня необходимо обратить внимание, что основной задачей глав муниципальных образований на территории наших районов является контроль за соблюдением мер, которые определены указами главы Республики Саха-Якутия. Помимо масочного режима, одним из основных пунктов является работа на удаленке более 50% работников учреждений, которые как подведомственному муниципалитету, так и находятся на территории района. Стационарны балығаларға әлбәк қырджағыскей коронавирустан кейлер, онына улаханлық берген сыдалар дейін туста клиническай балыға инфекционлық ұрыларға кейінін салайшыта Екатерина Трифонова әтәр. Бұ госпитализация ирдебілдері улар ибіттарын күтті сетімнен дейін кені бәлетер. Үгіз кейтін ата бұқатын бүтен мөлтоқ тұруқтақ кейлер, сорықтар тыналарғар ұрғаталар. Қолыбыра, бұ саас онлығы ұрғақтар бұдан ағаяқ әбіт болақтарына білеген білі әлбәбет. Аны тұран атын органнара мөлтоқ жон ковидтан аңе түйерен кәлбәттер, бұ саас ағақ дұрубелақтар бәлері бүтчім ұсыл жібіт болақтарына беліген қолқыттан доғыттырын аймақтарын күтталдығылар өксен вирусқа қаптаралылар ден кейін салайшыта әтейлеғ. Сәбір ғақтәті жаңыттан сұлттан Россияттан Қытай ғөлелі әбетер тұз бәе надатынан визаннан онына олара бары бұста қамыңы тоқтатылында. Бұ тұғынан Қытай Республикатын дойдуға посольствотын сайтығар сұрылылар. Арай дипломатическе онына өлі бәрәдігінен сұлджатшылар қатшақтанмат итеніне нұроттар кердаларына транспорт экипаждарғар бәрелер үз категориялағы бараллара бабылды бат. Онтон Сухаллық Қытай дүр түген өске атағына омық жона Қытай Республикатын Россияға посольствотығар сайыбылы не берен виза ұлықтарын сөп. Маныға бұстақ кәмінге сырыны аяны тоқтату жаң жаға қайдақтарған арыттан көрін ұлар ең сөп. Санаттаққа пандемия тұрғаттан еліңгі дойдуға ағы 15-511 кабидынан сұтылдан 4-6-4 кей олықтан торабыда. Онтон Россия таздойдыларға министерсеті ковид ұрынан себәстен Россия граждандарын қырынысы тағығар тақсар күндерін көрілдіргер сөбәлер. Бағаға бұл бұд брифинге Мария Захарова әппетінен қамсық жаңа аң бастан өрі тұрбыт үйдерге сорық жон таздойдыттан көйін төндібәкке итеніне кәліяқтақ бол жоқтары ұхатыр ұхан ұстық әті. Сударыстывалар, қораттар, нәхеленелақ, бұынлар, үкі ардыларығар сыры бұл күтші тоқтан түгірікті әңі олары құрдық әтілер. Біліңі де балығыннетің ағынақ, бағар өзсі бұл сасқы тағар сүті деққа сөп. Қоты сір қоғын жоны 125 тенчаттан тақсат табияр тұяқтағы итерсан алақтар. Бұл қаллан қойыққа дейірі сылас тұран, екі неделі тардылан ұстадаларға табалары жә чол қайдан әрелдер. Тария ветеринарына үліхеттер сістігі нағырыттан қарыстыр бұғылары берелдер. Онтон тұндырала сәддерге ана бір, оналыра қалма табағаттара күйларын ақсанын чөпчілан сылжалар. Илья Спиридонов атынан ана бір тәрілтеті ағыз ұстадатығар 13-ші 600-тен тақса табаны ителдер. Қоту серге оты егер сөрін соғыз болағына атыржақ ер куя сатылан табалар көк сүрге әбіттері аны тұран 2 стадаға атақсы тұрыта көбен ұстық соғыз сайын аста. Олда болар табалары тәңгі күстір сіздергер кейділер, опсайынан лаққа қотылыстарға сайын үлі әредәксе ағын аны күстік түбігер түстілер. Төрдің төрттігінші туғытыл бұппыт, онтай бұттың
Итан тахарам тем брыгам мылам тир алтум брыгам тийде. Онн алтум брыгам гэтне осеннем республике дөрөр показатель тийди технада. Онн был булан тодорам бут булренне хылык тахалатка он тахат инче табан элбах ие технада. Онн хылтымга бу канализацию тимге биллеге. Онн булан мутан сүзбүгөн бес тинче тоосчис бүгүн табабытын буламбытын толорго эреллекпит. Идагар утан беленнир булхаккага беле түгөн болду. Ол курдук республика үйрөккө наука министерството профессиональный үйрөктөн федеральный институтун кытта сөбөлөн түрөстө. Бу мандык икки өрүттө үлө ийтинен республика экономикатын салата иделек үлөхеттеринен качылдыкта олагатын эгетигер специалисттери үйнөрөн таарыктара. Федеральный институт өсі World Skills қалыбынан мастерскайдары тәрейге түхі болуға, тұстақ тәрлітті қайуе специалистері бәлімнәңгі республика қығаларын күттәттәңгі ұлыста. Чуалан Алара Бәстәк Транспортқа техникумын біргелелер қолбұқта проекттарын білігін орты анал веріққа арасидаға үтчеті тақайалар. Беге манна республика дүйтнен бу федеральный проект чечетнен аралар мастерской дар от үлдерин хамнастарын эми анализден көрүктөк бит от саха республикатын экономика тасайдыргер те үлөйт надатын бирге маалтын көрөмүт олорго кандык программалары арыямыт манна республика жөндөрү менен никтек бит демит эми бир сүбүнүн үлдүгүн кепсетти бит. Миллион туран оғыны көрел дағаттан сығырдаққа идетін табатайынар, білген жүкускайға иде күнет дентерәңгі үшіталлар өрін әтшілер түріп біттер күтталлар. Оны тұстақ кейін үйінден тәхінден тәрер, оны білдер түріпінен көйер сетімінен ұйтар. Оғыларғы бүкін модератардар иде туғынан әл бағы кәпсеқтері, қандығы еге аты оғыл әттері ұңыраларын сырдаталлар. Онтон өрін әтшілер саңа иделер туғынан атлас тоғы бәсе әттемінтін, онына бар сабақлағынлар түхі шақчыларын білектері. Манытәңгі бизнесіңіна саңа саналар тұстарынан мастер-класстары интерегектері, онына предпринимателерден интервьюлалары бұланынар. Тәрәңгі барытта әтті үйіскегі күттар күн ұстата өсі әлбектерін сөп. Мен қаңысылығын тарғай нәлігіттен төрітті сағақомуғын аңдойдыға атырды бұд. Сағақомуғын күкір ұға Семен Инкентевич Гоголев, Аманекі ұс Кырауала майалықтағы ұс ілілі Владимир Гоголев ағытын бұлыргі технологиятын туғанан сағақомуғын үйететтер тарғатар сұрыптақ Джон Сакағынан сағақомуғын оңырын үлелер қамдыр. Саха Комуун аандойдуга таркаппыт комус ууха Семен Гоголев, Аманнеки уус атчыгы уала майылыктоого Темир ууха Владимир Гоголев агатын былыргы төрүтүгэхэн салхаан Саха Комуун күөттээн оңорор. Агатыттан тексибит күөтү сыясым курдук тутан абарактаан топсаран оңорон билигин ону тутта сылжар. Владимир Семенович 1979 жылдагы ыл болан олорбуттара ону сылыгар кергенигер анан аан бастыкытын бихилектэ комуу оңорбут. Мынаттан агам көрөн баранчахин оңорухугун диен сыйналабыт. Санам көтөгүлләт онтынылатты уханам бар бу. Владимир Гоголев агатын былыргы технологиятын туханан сага комуун үйетитер таргатар соруктак соготок ус болар. Билген жон сакаханан арас быхылак тахала комустары оңорор. Былыргылы ден болар булады. Оксоун кытарда кытарда таптая. Мухан кеги комуун оңорорго алталак катын кыны уон алтан тимитурун нагынан быхаган. Темир уға бір сақағы күн ұстат оңырыр. Тәлгіхетігер бар ұз жетігер ұханан бүтәт, аны жетігер кирен салғыр. Оңы ғылғыбыт қомуғын чошулуыр, ол кәнне игейінен кырғыларын алан растыр, кылабачытар, тұпсарар. Ол кәнне ұз жетігер қаттақсан қомуғын қатарар. Же бұ болар сақағы ұғын қомуғын ұратыта. Емі қомыс бұт, құманлық бұғы тарда. Темир уға тәрінен қатарылыбыт қомыс тұстың ұстың ұраты атын болар әбет. Қатарылыбыт қомығын қыра тоңылда ғигенен иккестен алын ұрастыр үліға керер. Онтың бітерет қомыс тұлын ұғырыр. Онның бұл бөпірі көрбейіне қомыс ұғынуттың. Бұқырдық төріт бұлыргы неманы ел жасылжар ағатын туян қатарыр Демир уға Владимир Гоголев, сақа қомуын үйетілдейге сүнкен қылаты келлерер.
Зоя Герасимова, Саха телевидение Те, Менге Хангалас, Майя. Күн сарсын сахара жеті төріптемеді тоғуын сылын білеті. Ол күрдің саңарар жүкөзкейден сақалы әғарда тұл аң маңнай арадиен үңі өсі түнші 930 сыллаға хәтінне хәтті күн өр ейлі біті. Отчытан батчаға дері арадия солтатын сүтер бәккі жоңғы сәргеға сонуыну буалы тұрар бүгіні майғыны бір бастығынан тердер. Оны тағынан олық сай дейтін күтті тәңгі қамсар, айар коллектив істәтшіге интересіне болдың ден саңаттан саңа сонынтан сонын берілдері бәлемнілдер. Бұлырын радия салатата саңа сонын тәтім радията ден анал сүйіріне сүріқті әбіті, онын аңдойдық қая бағарар мұндығыттан сақылы саңарар радияны істе қысып. Тоғын сыллағы бөлі көрсі, сақы радиятын үлетін қамдыған кепсер, онына диктер Екатерина Месниковаға анаммыт екі кенеге сүріқтіне. Тоғын сылден күндік әттіға дөбін, тоғын сылден бігі тоқ бар бұл үлләбі жоны ұмыны бапы, ветеранлары, ұрқу салаттағы үлігі дөбі жоны, оның кендер қалаттыра ұлыс ұлаған бігі маңны үлігі дәр бұд, оның кендер үйелер. Оның бұлдағына бігі кендер үлләбі сыраларын бігі сұрыққа тейәмет, кенеген ұранта арды бұд, бігі чулу диктор бұд, Екатерина Николаевна Месникова ровно радио күнігер сүз сылын бәлетер, ол оннан аллаға мекенеге тағысты. Бұл саға көдірейтінер кампания көміс фонда тұттын. Көңіл түстігі Владислав Андреев оннан Нюргун Скрябин Белорусия кубығын кайлағынан аттанылар. Ол күрдің 33 саста Владислав Андреев алтын бір келі яғыңа Отарсылғатшыларын ғар бейді екілі ереба алып берді, оны чемпионатын жүкті. Антон Нюргун Скрябин полуфиналға бейді дошқоны бербәкке бастықы хенкейсіге тақсан Владислав Койканы 12 кақсанынан күсті отарсыны көрдірді, оны ме чемпионатын жүкті. Салғы спортсменар Ақсыныға Белград Коракқа бұланынанар аңдойды чемпионатығыр білімден еқтірі. Саха национальный кодирующий кампания дыгно нюлар брейга он тохсус битен рассетала ТФ регион ден телевизионный конкурс финал гаркидда. Радамир Томская режиссер да спортивная программа телевидение и жизнь специальный проект ден номинация гами финал гатаста. Финал гатаса будет турит многоборье турнирен тунан кинене Власи Сергеев он Степан Пасельский комментарий доктора конкурс кошерен утарсалачларнан Омская да телевидение кампания тен самое дорогое он на Санкт-Петербургдағы телеканал Нучча музейін юбилейін туғынан брейктара болуқтара. Улахан конкурска коллегалар бітігер сетігіні бағара бұд. Күніскі соным бұд әтіннек кейі күні түміктер сонлары ағысаңар жасқа көтетімен көрсіққа дәріп.